could you be the one? Wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluh nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sadayana puji kagungan Allah. Allah adalah ismun lidzatil wajibil wujudil mustahiqil jami'il mahamid. Satu nama zat mulia, wajib bayana mustahil wujudna mungguh akal, anu ngaha kana sakumna puji anu sampurna. Alhamdulillah. Salawat salam sejahtera semoga Allah tetap limpah curahkan atas junjungan kita, kekasih kita, khatamil anbiya, khatamil mursalin, sayyidil anbiya, sayyidil mursalin, sayyidil waladi adam, sayyidil anam, sayyidil awwalin, sayyidil akhirin, habibana wa nabiyyana Muhammad beserta para keluarga, para sahabat, sareng sadayana nu tabaah senantiasa tunduk patuh taat setia mengikuti jejak langkah anjeunna. Mudah-mudahan harapan urang, mudah-mudahan sampai ke urang sadaya minangka umat akhir zaman. Para ibu, para bapak sadaya, al-mukarramun wal muhtaromun, para kiai, para jenengan, bapak camat, Kecamatan Kepungkur Camat Nabi Abdi, bapak lurah, istimewa para pemuda, harapan agama, harapan negara, harapan bangsa. Hadirin anu sami hadir ieu makom yang tentu semuanya sama-sama mendambakan ridho Allah Subhanahu wa taala. Baik, supaya tidak banyak membuang kala mengulur waktu, sesuai juga dengan satu kaidah di lalatul kalami ajutobiqo li muqtadul ali wa qad tawaffaqo, di mana pembicaraan yang paling objektif adalah pembicaraan yang sesuai dengan situasi dan kondisi. Di dalam rangka mieling karena peristiwa besar kemerdekaan Republik Indonesia, saya tidak akan banyak berbicara itu, tetapi yang penting adalah isilah kemerdekaan itu dengan segala aktivitas ibadah urang. Apa saja yang harus kita kerjakan di waktu kemerdekaan ini? Di dalam surah Luqman
beberapa poin yang harus kita kerjakan. Pertama, ya bunayya la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim. Wahai anakku, sekali-kali kau jangan menyekutukan Allah. Artinya kita harus bertauhid kepada Allah, harus iman kepada Allah. Berbicara masalah iman, bahwa seluruh manusia yang dilahirkan ke alam dunia ini semuanya sudah pada iman kepada Allah. Jauh di alam arwah ketika Allah mengambil satu kesaksian, alastu birabbikum, apakah kami ini bukan Tuhan kamu sekalian? Kita serempak menjawab, qalu syahidna, qalu bala syahidna, ya engkau adalah Tuhan kami dan kami menyaksikannya. Itu jadi musyrik, munafik, kufur. Eta teh asalna parantos bertauhid ke Allah. Maka di dalam tafsir Sawi disebutkan fal khalqu jami'an majluna ala tauhid. Jadi upami aya alif lam di sana adalah lil istighraq wa hiya mayuradu bimadkhuliha jamul afrod nu ngainsyirok kana qodiya mujabah kulliyah, seluruhnya sudah iman. Saya akan berbicara tentang anti Tuhan. Karl Marx atau Lenin ya, ketika ditanya oleh gurunya, oleh muridnya, can you see me? Apakah kamu bisa melihat saya? Cekurina, certainly, yes I can. Ya, saya bisa. Can you see the sky? Apakah kamu bisa melihat langit? Of course, yes I can. Semanehna, everything can you see is existent, and everything cannot you see is non-existent. Therefore, what is nothing but the projection of man. Kahartos enta, aing geunteu. Everything itu artinya segala sesuatu. Iya, biasa disebut segala sesuatu di meja aya cairna 3 gelas, aya meja, aya jelema. Itu bisa disebut everything. Sabab leuwih ti hiji. Sok sanajan eueuh hakaneun. Yang kamu bisa lihat itu adalah ada. Yang kamu tidak bisa melihat itu adalah tidak ada. Di segala sesuatu yang kita bisa lihat, can you see me? Yes I can. Ya, saya bisa. Kau bisa melihat langit? Langit ada. Kau bisa melihat saya ada. Segala sesuatu yang bisa dilihat oleh mata itu adalah ada. Tuhan itu tidak ada, sebab tidak bisa dilihat. Samaruk ditinggalin aku mata, padahal hati mah lebih jauh pandangan. Abdi ketingali Purbaratu aja, imah ketingali, santri ketingali, pembojo berhees, diberi sabaraha amplopna. Pidato terek dengan duit, padahal heueuh. Kamu bisa melihat langit, langit ada. Kamu bisa melihat bulan, bulan ada. Kamu bisa melihat saya ada. Kamu tidak bisa melihat Tuhan, berarti Tuhan itu tidak ada. Itu paham komunis. Cuma kena sakaratnya si eta.
nukarkan lagi come to you to question, answer them back, don't let them give you test. On resurrection day, if Allah will plunge the sinner to the hell, tell him I don't want. Udah lancar ya. Sebab minum lain si susu. Bahasa Cina mah dah rada lancar dah gaul di Cina teh. Si alung, si incek, si cungai, langsung sayang, piring sayang, sendok sayang, muk sayang, ngalukai, diantai, disungkai. Suk-isuk namun kesalah, bahasa Cina suk-isuk teh, sang siang. Mun rada berang sarang cangtihan, lamun cerik diangsong, tukang digawe cangcing, cengmek kabur cincang cang, kuntu ompong, tong tuang, cangkang muncang. Mun mencret, tong tuang, seng kangkung. Ibu di jirang, sing sering-sering, tuang, tai kucing. If angel, ketika malaikat pencabut nyawa, malaikat nawa Ijroil, malaikat Ijroil. Ibu lamun sarawe kergering ulah ngalagu eta beran bila Ijroil datang menjemput Kami datang tuju padamu, take your soul away untuk mencabut nyawamu. Dia menjerit takutan, my God, ya Tuhan, kenapa menyebut Tuhan? Dia khawatir. On atas di alam arwah, terus bersyahadat, alastu birabbikum, apakah kami ini bukan Tuhan kami sekalian? Kita sempat menjawab, kalau balas syahidna, iya bukan Tuhan kami dan kami menyaksikannya, kami bersyahadat. Nepi we ka alam dunia, gening loba kafir. Nah di sini katakan saur Nabi, mamin mauludin illa yuladu alal fitrah. Seluruh manusia dilahirkan di dalam keadaan bersih, artinya bertauhid. Siapa yang mengkafirnya? Fa'abawahu yuhawwidanihi wa yunassiranihi wa yusharrikanihi. Bapaknya lah yang mencetak jadi Yahudi, jadi Nasrani, jadi Majusi, terserah karena proses pendidikan menjadi indung bapana. Non dididik bisa pan aya win-win solution, jalan keluar pesantren ke. Jadi pan aya guruna seueurnya perlu lah di dieu we. Sabab kitu ame budak. Ulah musyrik harus bertauhid. Mari kita lihat Palestina. Apa Palestina? Di mana? Ya di Palestina. Digempur habis-habisan ke Yahudi. Senjatanya canggih. Dilawanan ku orang Islam, pejuang Islam, ku batu di peledogan, nyerah henteu. You can kill our mother, our father, our family, you can burn our mosques, our home, but we will not go down in the night without a fight. Kamu can dapat kill, membunuh our mother, ibu-ibu kami, our father, bapak-bapak kami. Kau hancurkan masjid-masjid kami, our school, sekolah-sekolah kami, madrasah-madrasah kami. Kau bunuh our people, masyarakat kami yang tak berdosa ini. But tetapi we will not go, kami tidak akan pergi
daun dalam keadaan menyerah kalah begitu saja. Ini naik pada malam ini without a fight sebelum mengadakan mereka perlawanan. Sebelum kami mengadakan perlawanan, mereka petikan takbir Allahu Akbar, merdeka atau mati syahid. Indonesia dijajah ke Belanda berapa tahun tuh? 750 tahun. Masya Allah. Senjatanya canggih pada waktu itu. Dilawanan kudorlok. Menangin ngadarak lebih kabalana teh tetae hatil. Yang bambu runcing benang-benangnya ketan. Kenapa berani? Sebab di dalam dadanya ada keimanan yang membaca bagi karang di laut tak koyak diterjang ombak, tak luluh direndam air, tak hanyut di tempat badai. Siapa mereka? Orang-orang yang beriman. Tangku Umar, Hasanuddin, Cutnyadin, Pangeran Bernegara, Are Surabaya di bawah komando Bung Tomo. Mereka pakikan juga takbir kemenangan. Allahu Akbar, merdeka atau mati syahid. Nah, lagu nanti. Poncewang Sumoreang tekad napa Sadu mundur maksud tacan berjuang kur kirabi surtega pati saya basa minta pamulang terima ikhlas ridho korban merdeka. Nyanyi dulu anak-anak ya. Tanamkan keimanan. Yang pertama kewajiban ibu ayuh sinasmahu adabahu, bere anak anu alus sebab ngaranti doa. Bastara abdi geus kapalang lah. Presiden tenurutan presiden enggak? Ulah uing lahirnya. Yang sekarang siapa namanya? Joe Biden. Bere ngaran anu alus. Ulah sakahayang di abdi ngare aya ngaran si Todi jiga alus. Jadi panggih jeung baturan sok disingkat geuning dadang jadi endang, tatang jadi entang, enton menjadi enton. Disakolahkeun tadi taros ke ibu guru encep sajenengan enton. Ibu tanya nyakalaan roh. Saya pajangan cek teh aya cenah bu guru mung saenton-entonna. Saya panjangan cek teh aya ibu bosok sareng saha, sareng bapak sareng mamah, bapak di sisi enton di tengah, mamah di sisi bapak enton mamah. Wah, di Rusia Islam semakin berkembang. Dari mulai Presiden Vladimir Lenin, Yosef Stalin, Nikita Khrushchev, Leonid Brezhnev, Alexei Kosygin, Yuri Andropov, Stentin Chernenko, Mikhail Gorbachev, sampai yang sekarang ini Vladimir Putin, mereka tak goyah keimanan. Alhamdulillah. Jangan dulu kemana-mana, acara kita lanjutkan tentunya setelah yang satu ini. Mudah-mudahan orang keriat iman, amin. Satu-satunya kunci surga adalah la ilaha illallah. Non lagunat Miftahul Jannah la ilaha
illallah kan gitu ya. Salat, zakat, puasa, ibadah haji, tapi teu iman, cadu mah kana surga. Teu boga kunci. Ibu boga anak kusabab salaki ibu boga kunci. Kan haji. Satu, isi kemerdekaan ini dengan keimanan yang membaca apapun yang terjadi. Iman jangan goyah. Dua, wa wasoinal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisoluhu fi amaini anisuli wali walidaika ilayyal masir. Ka indung ka bapak kedah sae ya amanat nakuran amanat lagi ulah boga dosa abdi demi Allah ka bapak teu boga dosa sanajan saeutik sabab abdi 5 tahun pun bapak pupus yang pun biang jauh kan Cianjur Umara sedih aku. Alhamdulillah walaupun jauh pada orang tua kami sukses membangun pesantren, ada sekolah di sana. Santrina alhamdulillah jin ya ayah. Hati-hati berbuat baik kepada orang. Ketika Rasul ditaros, siapa ya Rasul yang harus saya pertama hormati? Rasul menjawab, ummuka. Siapa lagi? Ummuka. Siapa lagi? Ummuka. Siapa lagi? Summa abuka. Baru bapakmu. Summa lain tartib intisol. Summa mah tartib intisol. Ka bapak mah aya perantara. Naon sababna Rasul ngawalar 3 kali sabab ayat 3 pagawean anu di rumah tangga nu mutlak moal bisa dipigawe ku bapak. Hiji hamil abdi geus anak teh opatnya kabeh eta menang pun bojo abdi sebatas ngumpat ripuh nu hamil ripuh wahnan ala wahnin ripuh buki gede buki ripuh asal bujur demplon sangkeng dengkeng awak papantingan ditutup diharap siup ditilik tigir lingik ditingat di tukang lenjang gedang sapotong terang gula sambulah pakamungku-mungku ngari mapah di macan tunangan ya diberereun mata katulungan akhirnya aing lalaki anu hese hamil di sana ke dokter kandungan. Wah, dokter kandungannya mana nih? Saya di jalan kenapa ya makan lubang vaginana kecil maklum darah, sedangkan oroknya lebih gede. Jadi salah satu menurut dokter ya, ada menurut Allah mah gampang wae wallahu arjakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'. Jadi jalan keluarna dia kedah dicaput, dah digunting saalit, kan dioperasi, digunting nana dok, eta cina paranti keluar budakna, digunting, cuman bayar dikaputan, dikaput dok, kemari, dikaputna sadayana, itu lah gitu mah mangga bisa penasaran eta salah kina teh, pak dokter, agehan sakontolin. Kasih ibu
Ya ibu kota Indonesia nu ibu nu bapak. Ibu kota ulah bapak kota. Dina urang aya inung leungeun. Ya, inung. Dina suku inung suku. Leungeun inung leungeun dina suku inung suku. Indonesia nu ibu kota. Nah, sudah. Bapak kota. Kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya disusuan usaha bapana ngerek kena disusukan kanyut sabara tahun 2 aya WHO itu singkatan dari World Health Organization Badan Kesehatan Dunia. Dia menyerukan harus 2 tahun agar EQ-na tinggi, daya tangkapna kuat, fisiknya sehat. Kedah 2 tahun. Ya. Ya nambah pala 2 tahun mah ulah milu nyusu. Ini kumaha tuh da anakna nyusu, bapana nyusu. Ayo mana teh kepung bangsat, inti pula ku sia cenah. Ulah tuh sia. Ngarampogi mah ya kunaon kadeuleu ku aing. Onok-nok teh gede. Jaban dilepis. Siap telah lumpat. Mata lamun di dia loba bangsa, wayahna ibu sing loba nyusuan bapak. Lain naon demi keamanan. Tilu ya bunaya akimis sholat. Anakku dirikanlah sholat, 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 sholat. Sholat itu penting. Akidah di mana ditanya? Di alam barzah dikubur. Marrobuka, waman nabiyuka, wama imamuka, wama dinuka. Beres akidah di akhirat khusus. Dikubur tadi ditanya sholat. Inna awwala ma yuhasabu bil abdu yaumil qiyamah sholatuhu. Payun-payun terus Allah. Maka di perkiamah sholatnya. Hati-hati nih. Di mana sholat? Di masjid. Inna buyuti fil ardil masajid wa inna juwari fiha ummaruha. Patuba liman tatahhara fi baiti wa jara fi baiti wa kunalal mazuri ayyukri mazairo. Sesungguhnya rumah-rumahku di bumi ini adalah masjid-masjid. Rumah Allah lain peranti HS. Aki-aki wiridan sila di subuh nepi ka jam 11 aki getol pisan salik wae wiridannya aki lain aki makanyut ka dempet. Sesungguhnya rumah-rumahmu adalah masjid-masjid. Wa inna juwari fiha ummaruha. Siapakah tetangga Allah? Wa inna juwari fiha ummaruha. Tetangga kami adalah yang suka meramaikan masjid, sholat berjamaah, tahmid, takbir, takdis, masa sholawat, istighfar di masjid.
Patu baliman tatau haropi baiti wajaropi baiti wakunalal mazuri ayu krima azairoh dan hak. Sungguh bahagialah orang yang bersuci di rumahnya kemudian masuk masjid, maka hak bagi kami sebagai tuan rumah untuk menghormati tamu kami. Begitu hebatnya masjid, Pak. Hayalah genah sekuing kelingan ku ibu teh Pak ka masjid di imah mahiji ganjaran teh di masjid mah 25 sampai 27 pahalana bari berjamaah. Tanggung jawab Soheh Bukhari itu. Ulah sok salat salagi aya pribumi sanajan dicaramku mama asupna nu sae pan bade namu ka saha ka Allah subhanahu abdi ketuane make calana goreng ya ngan sarungna logor jero sarung aja calana bisi merosot. Istri lebih baik di mana? Di rumah. Bapak di masjid. Di masjid boleh, di Mekah di Madinah pinuh ku jamaah awewe ngan di tukang ulah diarep, pan diarep bahaya. Lalaki engke nyalonong. Pak ka masjid taya sarungna nu saekeun we sarungna logor oge aya sarung nu mujihna aya aya sarung angel mikir seteh ulah waka mulih sampai acan bisa tahmid takbir takdis tahlil baca Quran sholawat istighfar kayak mulih di masjid ibu kita sholat di imah terus ibu teh merias diri cirina istri solehah teh nusuk baik merias diri di hareukeun salaki ku ibu gareuli katanya ku abdi ieu nya darang-darang hareupeun salaki osok ieu sia tara sok sumping carogierna assalamualaikum cek carogierna yo menang dandan dangdan apa awewe mah ningalikeun pun bojonya pan pemajikan abdi awewe nya oh kalau dangdan teh uga emas 5 gram mun dicieu tah punten ibu bade ngalangkung adi ka pasar baju alus ari hareupeun salaki baju goreng tah goreng awewe teh tah muli ke ibu teh sur carogena teh sur bojo carogena teh di masjid assalamualaikum waalaikumsalam abdi kitu kapan bojo assalamualaikum waalaikumsalam luka ke depan kok goblong teh bukan main maneh buru ari ngemalan cenah liwat ke ibu teh peluh kebenaran malam Jumaah sing hidang ulah udud wae bapak teh malam Jumaah carogena keur aya di mana di kamar
bojona teh cek ibu teh samperkeun makanya itu teh dina malam Jumaah mah sakali eta teh sakula maehan Yahudi 70 yang jauh-jauh eta paehan di kamar teh aya naon nya ngadehem urang maehan Yahudi mana Yahudi na eta na calana coba cek bapak pikit yuk jam 10 atau 70 jam 11 teleleur lilir deui wae non lilir amas teuhul kayak itu orang paehan 70 jam 1 70 jam 2 70 jam 3 70 sampai ka subuh teh beak 7.000 kek disindiran geuning ku hayam logan sukan teh betul terus teh hayam jagona kakaracus datang ke entok raos terojot sama di tek suasana di pagi hari berkuat iman kainung bapak kudu alus sholat tegakkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Masya Allah. Takbir. Takbir. Masya Allah. Ada belum Juris? Jazakallah khair Pak Kiai guru urang sadaya. Sakitu munal pisan ngaosna. Mudah-mudahan sing panjang yuswana kali sehat wal afiat. Alhamdulillah abdi sok ngiri ngaos Sabtuan. Jadi tiap dinten Sabtu di kota Tasikmalaya aya Kiai Sabtuan hartosna pangaosan setiap Sabtu ba'da zuhur dugi ka asar keliling sahanu sayogi kasumpingan. Alhamdulillah anu ngawulangna Pak Kiai mugia panjang yuswa sehat berkah ilmuna ya mudah-mudahan ilmu anu didugikeun sing manfaat kanggo urang sadaya. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebetulnya materi yang disampaikan Pak Kiai sudah sangat cukup dan waktu sudah menunjukkan jam 12 kurang 2 jam. Lanjut Bu, lanjut. Teraskeun moal capek. Moal ibu mah dihanap. Nu capek mah di mana Bu? Mata kali-kali pindah ka luhur. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang saya sampaikan pada kesempatan yang berbahagia ini mukadimah cekap Pak Kiai Tibayun. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala malam ini bisa hadir dalam kegiatan acara tablik akbar dalam kegiatan tasyakur kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77 dan juga dikaitkan dengan acara peringatan Muharraman atau peringatan Tahun Baru Islam 1444 Hijriah yang diselenggarakan oleh Bakomubin. Bakomubin itu apa Bu? Badan Koordinasi Mubalik Indonesia. Bilih terang naon Bakomubin. Nah, tadi siang ge anu naros ka abdi ngejapri, Pak Ustad Bakomubin teh partai di mananya? Jadi Pak Kiai UU selaku ketua ini harus disosialisasikan ke warga masyarakat apa itu DPD Bakomubin. Tadi pisan ada yang nge-share flyer acara ini, lalu ada yang ngejapri jamaah salah satu jamaah abdi, Pak Ustad Bakomubin partai naonnya asa engal sangkiana partai. Jadi Bakomubin itu apa Bu? Badan Koordinasi Mubalik Indonesia. Mudah-mudahan DPD Bakomubin Kota Tasikmalaya berkiprah dan mampu membina dan melahirkan generasi-generasi para dai, para mubalik
masa depan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pada kesempatan yang berbahagia ini saya hanya mewakili dari salah satu pengurus Bakomubin. Alhamdulillah saya diamanahi sebagai ketua 1 Bakomubin Kota Tasikmalaya. Bukan ingin menceramahi Bapak Ibu sekalian, hanya mungkin etang-etang diajar mubalik di payunan pun guru abdi Bapak Ki Haji Amang Baden. 3 poin saja yang akan saya sampaikan pada kesempatan yang berbahagia ini. Begitu banyak materi yang disampaikan oleh Pak Kiai, yang paling penting harus kita bawahi adalah tingkatkan keimanan kita, tingkatkan akidah kita. Maka 3 poin hikmah daripada acara malam ini. Yang pertama, Bapak Ibu sekalian, anak-anak muda, para pemuda-pemudi, yang pertama saya ingin sampaikan adalah quwwatul aqidah. Yang pertama apa, Bu? Quwwatul aqidah. Kuatkan akidah kita. Di zaman era globalisasi saat ini, begitu banyak orang-orang yang ingin menghancurkan umat Islam. Dari depan, belakang, kanan, kiri, umat Islam diserang dengan berbagai macam cara. Bahkan musuh Islam sudah ada di depan mata kita. Generasi agama, generasi bangsa kita sudah diracuni pemikirannya, sudah diracuni akidahnya. Maka bagi kita sebagai orang tua harus menanamkan kekuatan akidah bagi generasi agama dan bangsa kita. Kenapa? Karena bagaimana nasib agama dan bangsa 5 tahun, 10 tahun yang akan datang tergantung generasi anak bangsa kita. Maka amanah sim abdi kepada semua masyarakat yang hadir saat ini, quwwatul aqidah, kuatkan akidah kita. Karena Indonesia saat ini bisa kita rasakan, orang Yahudi ingin menghancurkan umat Islam dengan 4 cara. Yang pertama, membodohkan umat Islam. Yang pertama apa, Bu? Membodohkan umat Islam. Kahoyongna umat Islam yang ada di Indonesia ke sing bararodo. Dan kita bisa rasakan, Pak Camat tadi menyampaikan 2 tahun kita dilanda pandemi. Dengan pandemi itu bisa menyebabkan krisisnya akidah, krisisnya ekonomi, dan krisisnya pendidikan. Abdi di bumi buka les ahe, anak hebat, calistung, baca tulis, hitung, baca Al-Quran, buka les. Ternyata anu daftar ayeuna, anu diajar nulis, nu kelas 3, kelas 4, kelas 5. Bahkan aya nu teu acan terang huruf ikro acan, huruf hijaiyah acan. Ini bisa jadi penyebab kemarin pandemi 2 tahun, maka bisa jadi krisis pendidikan. Yang pertama, membodohkan umat Islam. Bagaimana masa depan anak-anak kita andai kata anak-anak kita tidak diberikan ilmu pendidikan? Maka para pemuda-pemudi, hayatul fata bi'ilmi wattuqa, pemuda-pemudi hari ini adalah para pemimpin di masa yang akan datang. Kuncinya adalah ilmu dan takwa. Pemuda-pemudi harus jadi pemuda-pemudi yang aktif, menjadi pemuda-pemudi yang kreatif, menjadi pemuda-pemudi yang produktif, menjadi pemuda-pemudi yang inovatif, menjadi pemuda-pemudi yang kompetitif. Ulah dugi ka jadi pemuda-pemudi teh anu madesu, terang madesu, masa depan suram, gawe nate uniko, usaha nipu. Aya di dieu nu sok usaha nipu kolot pemuda aya. Aya anu beulah mana diukna. Allahu Akbar. Yang kedua, memiskinkan umat Islam. Karena umat Islam sudah dibodohkan, bisa jadi umat Islam dimiskinkan. Tidak sedikit demi sesuap nasi sepeser uang, demi materi menjual akidah. Na'udzubillahi min. Halo Bu, garadu sama tan hoyong lunas bayar. Bu, aya nu sumping ka ibu nyenak arto 100 juta bade ditampi moal.
Cekap 100 juta kanggo mayar samatan, Bu. Aya nu sumping ka ibu nyanak artos dina koper 100 juta. Saur eta jalmi, ibu, ieu artos jadi milik bapak ibu sadaya. Syaratna teu kedah ngalih agama. KTP ibu masih Islam. Ieu artos bari diangge umroh mangga, bari diangge ngabangun mangga, bari diangge mayar hutang mangga, bari diangge meser mobil mangga. Ieu artos 100 juta jadi milik ibu sadayana. Syaratna mung kantunkeun salat subuh sakali nu engke, ieu artos jadi milik ibu sadaya 100 juta. Bari ditampi moal. Leres? Ning rehe belah dia. Ditampi moal. Moal ada nu mere. Yakin Bapak Ibu sadaya yang hadir saat ini, apalagi dekat masjid tempat ibadah, yakin moal ditampi. Tapi kita lihat saudara kita di luaran sana, ngabelaan bati 1000 2000 ani ninggalkeun naon? Salat. Ketika kemiskinan merajalela, hati-hati, akidah pun bahaya. Andai kata di Indonesia khususnya Tasikmalaya nu bala leunghar tos ngaluarkeun zakatna, maka di Tasikmalaya moal aya nu miskin. Kota Tasikmalaya masih banyak orang yang tercatat miskin. Sabab lamun pembagian bantuan sok panglobana di Tasikmalaya berarti loba keneh nu naon? Miskin. Maka anak-anak muda harus menjadi anak-anak muda yang sukses. Yang ketiga, politik orang Yahudi menghancurkan umat Islam. Yang ketiga adalah mempecah belah umat Islam. Nukatilu naon? Bisa terasa oleh kita. Umat Islam diadu domba, ormas ini dengan ormas ini, ustadz ini dengan ustadz ini, kiai ini dengan kiai ini, habib ini dengan habib ini. Ini adalah politik orang Yahudi ingin menghancurkan umat Islam. Maka bagi kita harus bersatu umat Islam. Jangan sampai ingin dipecah belah. Yang keempat, politik orang Yahudi menghancurkan umat Islam saat ini, menjauhkan umat Islam dari pedoman hidupnya adalah Al-Quran. Abdi bari naros ka orang dia sadinten sawangi ngaos Quran sabaraha juz, Bu? Halo, sabaraha juz? Alhamdulillah Ustaz 3 juz, nah juz strawberry, juz alpukat, juz jeruk. Satu bulan berapa berapa hari? 30 hari. Sab Quran ya sabaraha juz? 30 juz. Berarti one day one juz, 1 hari 1 juz, Bu. 1 juz sabaraha lamar? 8. Megapil ngetangna 10 lamar. 10 dibagi 5 2. Berarti setiap ba'da salat ibu bapak sadaya ngaos Quran 2 lamar tiap ba'da salat. Istiqomah sehari semalam 1 juz sabulan khatam Quran. Pertanyaanna, ti sawal kamari nepi ka ayeuna tos sabaraha kali tamat? Allah. Ustaz panjang teuing atuh sajud sapoe sapeuting mah. Heuk atuh. Daripada tidak sama sekali, Bu, aos Al-Qur'an sadinten 1 ayat. Boleh? Boleh daripada tidak sama sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Senin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Oh, hari naon eta? Sabtu. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin lain minggu. Bubar tuh. Sayang sehari boleh, Bu, daripada tidak sama sekali, Bu. Kalau kita ingin menjadi keluarga Allah, Allah Subhanahu wa taala di dunia ini mempunyai keluarga. Inna lillahi aya nu maot eta.
Inna lillahi ahlina minan nas. Apalna ada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ahlina minan nas. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mempunyai keluarga di dunia ini dari golongan manusia. Qalu man hum ya Rasulullah? Siapakah itu ya Rasulullah? Qala ahlul Qur'an hum ahlullah wa khasatuhu. Keluarga Allah di dunia dari golongan manusia itu adalah ahli Al-Qur'an. Kalau kita ingin menjadi keluarga Allah di akhirat nanti, kita mendapatkan surga yang begitu luas, yang begitu banyak kenikmatannya, maka jadilah kita keluarga Allah. Siapa keluarga Allah itu? Adalah ahli Al-Qur'an. Ahli Al-Qur'an itu siapa? Apakah dia yang sudah mahir dalam membaca Al-Quran? Apakah dia yang sudah paham isi Al-Quran? Atau para penghafal Al-Quran yang sudah hafid 30 juz? Bu, walaupun kita membaca Al-Quran terbata-bata, wa yatata'ta'u fihi wa huwa 'ali syakl lahu ajrani. Ibu baca Quran terbata-bata, tata lektogan, tapi istiqomah macana, insyaallah jadi ahli Al-Quran. Apalagi bacanya sudah mahir sesuai kaidah ilmu tajwid, pasti pahalanya 1 huruf 10 kebaikan. Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalha. La aqulu alif lam mim walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Barang siapa yang membaca Al-Qur'an 1 huruf, Allah bayar 10 kebaikan. Alif lam mim. Alif lam mim hurufna sabariji? 3, maka pahalana sabaraha? Mangga wilujeng Pak Camat, Pak Kiai, mangga atur nuhun kana ilmuna, salamet di perjalananna. Dugi kata sabaraha ya? 3 menit. Hah? 5 menit nya. Nah. Siap menjadi ahli Al-Quran, Bu? Siap? Sekali lagi, Bu. Yang pertama, hikmah acara ini kuwatul akidah. Ingat, orang Yahudi akan selalu mengrongrong kita semua, akan menyerang kita semua dari berbagai macam juru dengan 4 kunci. Yang pertama, kita akan diserang dengan cara dibodohkan. Yang kedua, dimiskinkan. Yang ketiga, dipecah belah. Yang keempat, dijauhkan kita dari pedoman hidup Al-Quran. Yakin dah ibu-ibu, lebih kuat kene ningali HP ketimbang maca Quran, betul? HP mah nepi ka aheng, nepi ka panas, biar kuota masih kene kuat. Naon sababna da ningalian status batur? Tekaop tetanggana statusna make kantong anyar. Nagih kasalakin hayang meuli kantong anyar. Aya di dieu nu sok ngadat kasalakin hayang kantong anyar aya. Anu belah mana diukna? Eta kerudung mau diparake geus lalunas can. Geuning nyengsol dipakena. Da apal, anu nyengsol makena teh 2 eta teh Bu. Hiji nu tara make, 2 nu can lunas. Ulah diomekeun ayeuna. Bo, nu kadua, hikmah acara ini yang kedua yang harus kita kuatkan selain daripada kuatnya akidah, yang kedua adalah quwwatul ibadah. Yang kedua apa? Quwwatul ibadah. Tadi disampaikan Pak Kiai Omar, anak-anak kita tanamkan kekuatan akidah dan didik agar anak kita mau melaksanakan sholat. Karena yang pertama dihisab nanti di yaumul qiyamah adalah urusan sholat. Baik dan buruk tolak ukur amal ibadah kita tergantung sholat. Sholatlah sebelum sholatlah di masjid sebelum disolatkan di masjid. Bahkan ayat jalma imahna deket masjid, taraka masjid, sok maot hayang disolatkan di mana? Aya di dieu kitu aya. Rajin ngaliwat ka masjid rek nguseup ka mana? Ngaliwat ka masjid cek masjid teh atuh mangka dia cai-cai. Maot hayang disolatkan di mas. Bahkan aya jalma keur jag-jag tarananya kaajengan, maot hayang dimanian ku saha? Hayang dimanian ku ajengan, dikapani ku ajengan, disolatkan ku ajengan, digotong ajidat.
Gotong mayit ku ajeng. Bu, nyaah ka ajengan? Nyaah naon? Nyaah mere geuning sarua gelo. Ari sagala butuh ku saha? Butuh ka ajengan ibu teu damang tengah wengi carogena hoyong sehat nyuhunkeun doana ka ajengan. Nyanak cai pajengan nyuhunkeun doana. Matak dia biman di seladar macai herang ieu teh peranti ngubaranus akalor. Matak lamun aya jamaah nyuguhan ka ajengan cai herang diseruakeun ajenganna keur naon? Teuing aing. Tapi da pau mah apaleun Kang Riki mah air putih itu air yang sangat murah. Tengah wengi putra ibu teu damang sumping ka saha? Ka ajengan ibu enjingna bari nikahkeun putra hoyong diselenkeun ku saha? Ku ajengan ibu hamil ku saha? Gelo si ajengan ngahamilan di mana? Aku salakina hamil mah. Ngalahirkeun datang ka mana? Ka bidan ulah ka ajengan deui. Bu, Omat, kuwatul ibadah. Anak-anak kita nih generasi agama dan bangsa kita tanamkan agar anak kita sholat tepat waktu ulah rarese. Ya mangong adan di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bapana geus adan di masjid aing ge nyaho cenah komat. Pok nate geus komat bapana geus komat. Keun atuh da isuk ya salat mah aya. Salat besok aya deui tapi siapa nu ngajamin usia kita sampai hari besok? Betul? Maka yang kedua umat kuwatul ibadah terutama salat. Nu katilu hiji deui 2 menit deui. Kuwatut tarbiyah. Kuatkan pendidikan anak-anak kita. Titipkan anak-anak kita ke lembaga pendidik. Masuk dititipkan murang kalina ka pesantren. Halo. Omat bu kade nitipkan murang kali ka pesantren ulah sesa. Sesa kumaha Ustad abdi kasumpingan 2 santri. Nu hiji istri ti Ciamis, nu hiji pameget ti Garut. Eta pameget ti Garut sumping sareng ramakna. Pak Ustad nitip putra abdi bade pesantren. Hoyong diajar ngaos Al-Qur'an, keun keheulaan kana tahfidz minimal bacana sing bener. Oke hoyong diajar maca kitab. Saudara abdi teh mangga. Ananging kunaon putra bapak geus pamuda teu kuliah atawa teu damel di perguruan di perusahaan. Nu mawi Pak Ustad putra abdi teh sanes teu hoyongan kuliah, tos ngisi formulir sabaraha formulir teu lolos-lolos. Tos ngisi formulir teu lulus ke perguruan tinggi teu lolos, ngalamar pekerjaan teu lolos berarti eta budak teh bodoh. Kakara ka manakeun? Ka pesantren teh. Jo teh istri ti Ciamis Pak Ustad, nitri putra abdi gadis keluaran SMA. Hoyong pesantren di Pak Ustad mangga. Ananging kunaon teu ditikahkeun pan geus parawan. Nu mawi Pak Ustad putra abdi teh tos parawan sanes teu hoyong nikah. Ananging tos dilipstikan 7 warna diwedakan 7 lapis disimpan sisi jalan eueuh nu nanya-nanya acan. Berarti eta parawan teh jom. Bayangkeun lamun aya ajengan di dieu tong loba-loba titipan santri 20 nu jomblo jeung 20 nu bodoh setruk moal kira-kira. Mikiran santri nu bodoh jeung nu naon. Hartosna naon bu punten ka pasantren teh biasana mah sesa, pedah teu kuliah, pedah teu damel, pedah teu can gaduh jodoh, nu meh kamanakeun? Niatnya sudah berbeda. Maka umat kuwatut tarbiyah, titipkan anak-anak kita ke pesantren. Aya di dieu pesantren aya. Di masjid aya pangaosan. Iuranana sabaraha sasi? Aya iuran teh aya? Gratis. Ya bah gratis. 3 saja terus mengikarunya. Hiji kuwatul aki, nu kadua kuwatul ibadah, nu katilu kuwatul tarbiyah. Mudah-mudahan 3 poin ini bisa bermanfaat untuk Bapak Ibu sekalian. Tadi Pak Kiai atas panjang lebar abi mah hanya menyimpulkan saja, mungkin nu katangkep ku abdi intina kuatkan akidah kita, kuatkan ibadah kita, dan kuatkan pendidikan kita.
Mudah-mudahan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77 diisi dengan tabligh akbar ini membuktikan bahwa kita bersyukur atas nikmat kemerdekaan. Jangan sampai dulu Indonesia direbut kemerdekaan ini dengan iman, dan isilah kemerdekaan ini dengan iman. Jangan sampai orang tua kita dulu, para pahlawan, merebut kemerdekaan dengan keimanan, tapi diisi dengan kemaksiatan. Tidak sedikit di hari kemerdekaan saudara-saudara kita yang diisi dengan berbagai macam kegiatan yang tidak bermanfaat. Mudah-mudahan kita yang hadir saat ini yakin no hadir ka dieu teh sanes hoyong-hoyong teuing di sela-sela istirahat, di sela-sela kacapek. Nah, mudah-mudahan no hadir ka dieu anu gaduh masalah, anu gaduh kahoyong, mudah-mudahan masalahna diselesaikan ku Allah. Anu gaduh kahoyong, mudah-mudahan kahoyongna kabul ku Allah Subhanahu wa taala. Daraos nama wengi kieu mah calik dina kursi nonton MNC TV rego cai kopi. Laras Bu. Atur nuhun kana perhatosanana, mugia manfaat kanggo sadayana. Terakhir pidoa ti sadayana, insyaallah dinten Mingon enjing tabu 1 abdi tampil di TV One dalam acara Damai Indonesiaku. Eta ge mun dionang. Atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan. Alhamdulillah kita sudah mendengarkan dari dua pemateri, mudah-mudahan menjadikan ilman nafi'an, ilmu yang bermanfaat. Kalau kita simpulkan, isi kemerdekaan dengan ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Idza jaa nasrullah